Aprang si KARDOM kaduk awe Carbitis 2.0 YouTube channel long kelangarado ana fans tamil la pen pinili that ta nili nali tumafan WORENG abirta LABANGSO video long nang than pachini pon ikpola pen kopia WORENG WARSAI ma kon ana Vacancies sidoma klarda alam la bake kai keso nali tum LABANGSO YouTube channel long si thekpon long ikpo la penon LABANGSO YouTube channel 10k ke playing fan ma subscriber nang iklang la sinali tum 10k nam pe playing dun popusening thelo la pen 10k jong se playing iglo pulte nili giveaway sta maybe pon ikpo Lapen giveaway long kibi poni la bang kenali tum 1 month free recharge lapen booster ay husin nili giveaway bang pipon ikpola sinali tum jong se chipe ha ingtung pulote LABANGSO YouTube channel nali tum subscribe ingon lapen video tin nali tum mesen na comment pi igon lapen LABANGSO videos tamel share poni igon lalo pulote nali tum giveaway ke haya chance bange do iglo tangte pinila WORENG AWARSAI puthak le non pathiek pe lang polonang lapen chithan polonang Tangde non prabjin pendak chithan polonang matelang polonang IRB Constable Vacancies mate LABANGSO WORENG AWARSAI puthak aprang sinali tum dak thek polong po art organization labangke Indian Reserve Battalion lo mate IRB lapen article bang RIBGD Constable requirement lapen post la dak bangke constable lapen hawaldar lapen Sipahia post lo kaduka wepen dak 17,000 an vacancies people lo lapen application bangke online si apply nang po lapen level la bangke all India lo lapen category la bangke central government job lo education qualification kinangzil la bangke dak 12 pass anta chok LABANGSO WORENG AWARSAI phan bangke lapen selection stage mate selection process bang dak physical test lapen written exam lapen DV lapen ME puthak sidak en pon po lapen ke apply ji apana litum official website long humri damsin alitum apply pon iknang po lapen physical standard la bangke lason male candidates maximum height bangke 170 cm lapen chest bangke 80 cm annang po lapen female atum maximum height bangke 157 cm annang ikpo lapen physical efficiency test labang kelason male candidates atum must complete a 5 km run within 24 minutes and 5 km an alang litum card unang pola pen female candidate latum bangke 1.6 km run within 8 minute 30 second an unang po mate 8.30 second minute an unang por 160 direct 1.6 km lapen IRB GD Constable requirement selection process panglason hello written exam pi iknang por lapen physical standard test mate PST lapen physical and phoenix test mate PET lapen documents verification lapen medical examination lapen dak merit list aputhak sidak selection process pange paklang pon ikpo mate las pidunang pola son lo lapen ka apply ning zia process bang la pulo nalitum official website www.police.gov.in LABANGSO website long homri dam iknang po khodak IBR GD Constable requirement notification nalitum long pon ikpo lapen nalitum apply option mate apply bottom nalitum hodak thek pon long ikpo lapen hola dak ber sinalitum aprangsi registration nang po registration tang det profit nalitum login tu nang po login pendet nalitum application of form thek log ikpo LABANGSO application of form along nalitum personal details mate biodata labang nalitum fill up iknang po lapen det nalitum education qualification details lai hui nalitum fill up iknang po lapen photo lapen signature ai hui nalitum documents amukha bang documents ai hui upload iknang po lapen fee nalitum payment nang po fee payment igdet benefit nalitum form bateng si check nang pon nalitum ka fill up labang ke choklim ma chokchema asinalitum choklim lo pol submit option theklong ikpo LABANGSO dim nalitum berpon igdet nang po lapendet kijut si yang deng labang ke acknowledgement alu labang ke nalitum download igdet nang po mate print out ikpen bi kok nang po lapen dak stami important dates bangke dak October 2023 mate October first week kalte second week mulam si LABANGSO notification labangke release pon ikpo lapen important links sitame non active avelang lasi active lo polote nalitum thek pon long exi LABANGSO YouTube channel along nili nalitum phan birta nang pi ikpo lapen nalitum stame apply dun iklong po lasi non na bangke LABANGSO WORENG AWARSAI labangke active telang mate notification mate advertisement alu bang paklang klelang stami ingsi notice banda pipon ik elol jelan an arni pelan an paklang ji
la sona bangke asinali tum documents bangke ready ikon ready igrabi ko la pangso woreng warsai klang iklo pulate nangli tum jogdun ikphid jepan lo lasipini a video long tani lila short information IRB GD Constable Recruitment APHUTHAK bangke nili nali tum phanang ke than ponjila bangke nili la ansikang ton pon ikpo lapen non 10k ki playing la bangso YouTube channel la bangke subscriber farong sibak se nang chot pola sinali tum kaching hon pen la bangso YouTube channel nali tum subscribe ik elang polte subscribe ikon la pen nali tum giveaway ke haiya chance tame do ikpo giveaway ke haiya chance la bangke nali tum la bangso video mate pini atumi a video stame nali tum comment mesen na comment pi iknang po la pen video like ning si pinang po la pen video ta stame share pon iknang po lalo pol na nali tum la bangso giveaway ke haiya chance bangan nali tum along do iglo tangte pini pini bangkel ansi nili kang ton pon iglo la si pina puthot ka prek update nili na 1 pik po tangte dumi thak me ka dukawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kelang ra do an fastame nili hen pen kardom to change your